Хампаанньа сарла көрдөрөр Руслан Юрцев. Биһиги оҕолорбут, биһи тустууктарбыт тэҥҥэ тусталларынан кыайыахтары сөбүн көрдөрдүлэр. Опа! Засеп! Пеппа! Опа! Поэтому нам все вместе нужно еще много работать и помогать младшим. Эдэрдэргэ кыайыылааҕынан таҕыста. Убайа курдук тустук буолам. Да, күндү көрөөччүлэрбит, үһүс күҥҥэ үктэннибит, үтүө кэм буолуохтун барыгытыгар Онон онтон уоскутар хапсыһыыларбыт түмүктэннилэр, икки чааска дылы сынньалаҥ биллэрилиннэ. Киэһэҥҥи программаҕа 61 киилэҕэ Юлиан Григорьев уонна Эдуард Попов боруонса медалиһын киирсиэхтэрэ уонна 70 киилэҕэ Владимир Баяновскай эмиэ боруонсаны былдьаһар. Онон икки чааһы биһиги эрэнэ долгуйа күүтэбит. Дэрэ 61 киилэҕэ анааны көтөҕөр хапсыһыы, уоскулаҥ хапсыһыы, ким хайдах ааттыырынан утешительнай хапсыһыы, кыһыл муннуктан Эдуард Попов, Күөх муннуктан Максим Шаргоев, Саха сирэ уонна Иркутскай уобалас бөҕөстөрө тахсаннар, боруонса медальга быраап ылар иһин хапсыһыылара. Да, хапсыһыыбыт саҕаланна. Эдуард Попов уонна Максим Шаргоев. Бу уолаттар кыайбыттара киэһээҥҥи программаҕа боруонса медаль иһин киирсиэҕэ. Онтон үрдэ эппиэтинэстээх киирсии. Киэһээҥҥи программаҕа 61 киилэҕэ биһиэхэ Юлиан Григорьев боруонсаны былдьаһыа, ону таһынан 70 киилэҕэ Владимир Баяновскай. Владимир Баяновскай 70 киилэҕэ эмиэ боруонсаны былдьаһыаҕа. Онон бүгүн Эдуард кыайар түгэнигэр үс медальга суоттанабыт. Ахсааммыт 0-0. Кыһыл муннуктан Эдуард Попов, күөх муннуктан Максим Шаргоев. Дьэ, биһи уолбутугар эрэтии биэрдилэр тылынан. На ковре Б в весовой категории до 70 килограммов победу одержал Тамир Ишагимаев, Республика Бурятия. Дьэ, күөх муннуктан тустар Максим Шоргоевка эрэтии биэрдилэр. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 35 секунда баар. Да, хапсыһыыбытыгар киирэбит. Бастакы түһүмэхпит түмүктэнэрэ чугаһаата. Мүнүүтэ 6 күндэ хаалла. Бэйэ уолбутун 30 секундалаах сэрэтиинэн сэрэттилэр. 30 секунда тохтоҥоллубатаҕына утарылааччыбыт Максим Шаргоев хапсыыга инники тахсыаҕа. Ахсаан биир нал буолла. Бастакы түһүмэхпит түмүктэнэрэ 28 секунда хаалла. Күөх муннуктан тустар Максим Шаргоев хапсыыга инники иһэр. Иркутскай уобалас бөҕөһө. Ахсааммыт 0-1. Бу уолаттар бэһэ иккиэн Эльдар Ахмадудиновка хабырыттарбыттара. Эльдар Ахмадудинов финалга тахсан олорор. На ковре Б в весовой категории до 92 килограммов утешительный поединок ведут в красном трико в борьбе города Красноярска. Баһарылаах иккис түһүмэх үс мүнүүтэтэ саҕаланна. Кыһыл муннуктан Эдуард Попов, Саха сирэ, күөх муннуктан Иркутскай областан Максим Шоргоев. Хапсыһыбыт бастакы түһүмэҕэ 0-1 ахсаанынан күөх муннуктан тустар Максим Шоргоев туһугар түмүктэммитэ. Иккис түһүмэх олох тэтимнээхтик аҕалынна, уолаттар иккиэн тигинэччи үлэлээтилэр. Иркутская область. Көбүөр ортотугар тураллар. Күөҕү, күөх муннуктан тустар Максим Шоргоевы хэрэтэннэр 30 сөкүндэлээх хэрэтии бэриллиэхтээх. 30 сөкүндэлээх хэрэтии бэрилиннэ. Хапсыһыбыт. түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 25 секунда бар. Эрэтиилээх бириэмэбит түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Ахсааммыт биир-бииргэ. Эдуард бу балаһыанньаҕа хапсыһыыга инники таҕыста. На ковер Б приглашаются Руслан Юшин, Иркутская область, Богдан Дара Максим Шоргоев ковер таһыгар күүскэ ыган үлэлээн көрдө. Ол гынан баран сөпкө тураммыт ковер ортотугар киирдибит. Олох кытаанах хапсыһыы дьэ. Ахсааммыт тэбис-тэҥ биир-бииргэ бүтэһик баалырбытынан биһиги уолбут Эдуард Попов хапсыһыыга инники иһэр. Максим Шоргоев бириэмэ диэки көрөр, токыйтаран иһэр киһи ыктарар, ыгыллар. Ол кэмҥэ биһиги уолбут тохтообокко төттөрүтүн кимэн киирэн иһэн наада, чоҕуна утарылаһааччыбыт албас хамсаныы оҥороругар эрэл кыымын үөскэппэппит. Ок, Эдуард атахтаан көрөр. Мүнүүтэ сэттэ күн да хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дара трибуна хаһытыр. Эдуарды иннин диэки кымньылыыр, аһаҕас куотуга барымыахха наада диэн. Оннук кырдьык аһаҕас куотуга барымыахпытын наада. Ахсааммыт биир-бииргэ, олох халтархай ахсаан турар. Хайа баар балаһыанньаҕа Устук кэмнэр өскөн таххахтарын сөп. 35 секунда хаалла. Максим Шоргоев батахтаан көрөр. Үөһэттэн барахсаатыр. Дэ күүскэ ыктаран эрэр. 25 секунда хаалла. Победитель первенства Сибирского федерального округа. Манна аһаҕас хамсаныы түбэһиннэрэн хамсаныы оҥоруохпутун сөп. 15 секунда хаалла. Евгений Юршин. Дэ Максим Соргоев олох күүскэ түһэтэлээн эрэр. Көбүөр таһыгарынан таһаарыан баҕарар. Алексей. Богдан 18 Оо, күөттэн барахсан кырда. Уонна биир-биир ахсаанынан кыайыны диэн Эдуард Попов 61 киилэҕэ боруонса медали быдьаһыаҕа. Онон киэһэ үс боруонса медаль быдьаһыны көрөр чиэскэ тигистибит. Да, кытаанах киирсии буолла. Ахсаан биир-бииргэ. Эдуард Попов тактически сөпкө тустан биир-биир ахсаанынан кыайыыны иһитиһэн киэһээҥҥи программаҕа боруонса медалиһин киэрсэр кыаҕы ылла. Уолбутугар эҕэрдэ! Республика Саха. Ыган иһэрдэ. Бэҕэһээ наһаа үчүгэй күн буолла. Таһахан норуота үрдээх тулхан үөрдэ. Мин бэйэм ити Лев Павловы Хахай диэн ааттыыбын. Наһаа биир сөбүлээн уже кини тусутун хас да сыл буолла кэтээн көрбүтүм. Молодец үрдээх үчүгэйтэн күн сырыы аайы таһыма үрдээн туга хайан иһэр, улаатан иһэр. Чаҕылхай үчүгэй норуотун дьону сэргэтин үөрдэр көтүтэр. А так ити бу иннинээҕи ый анараа өттүгэр били турнирга кыттарбыппыт кыттарбыппытыгар онно били хайааһын буолбута санаарҕабы курдук буолбута хайда уолбут хамсаабат хайдыбат судья эмискэ били туохтар бааллар этэ өйдөбүллэр наар тутуһан баран били туохтаабат ылбат да биэрбэт да диэбит курдук харыстаныта үчүгэй уонна улахан эмиэ били киирии туохтааһын суох наар ошибканы эрэ кэтэһээн билигин баана бу турнирга билигин олох дьиҥнээх тугун көтөрдө тустуутун лаппа уларыппыт лаппа бэйэ бодотун тардынан атын таһымҥа хайдах буолуохтааҕын көрдөрөн уже үчүгэй баайы тугу көрдөрөн барыбыта бэйэ улахан дуһуйуну, үөрүүнү, көтүүнү туга аҕалла диэхпит. То так атын уолаттарга холобура ити Юлиаҥҥа билинтэн бу Баяновскайга билин бу кыра финалларга тустуохтаахтар итиһин эрэ баҕарабыт. Таһынан Эдуард Попов Шигалугабы кытта киирсэр. Оннук хайаан да киирсиэхтээх, онон дьэ хайдах буолабыт көстөн кэлиэ буолла. Онно самай тугум билин те билин те ол ити эдэр уолаттар ким Данил бэйэ Маханычевскай холобура ити эми эдэр туохтаах уол эбит үрдээх үчүгэй ити эми баҕалаах онон арий хайаатаххатын. Инникилээх уолтабыт тустуохтара. Блин, это гылы барыта маннык хаҥа ааттар, хаҥа туохтар манна бу турнирга. Онунан, блин, хорохто мин тус бэйэм хаҥарды көрдүм. YouTube канал көрөөччүлэригэр, тустууну таптааччыларга туох диэн баҕа санааҕын этиэн этэй? Бу Айран каналыгар хуруттарын, Айран каналын көрүн, наһаа үчүгэй, молодец бу бырааппыт Симак олох наһаа үчүгэйдик хайыр билин бу бу Айран каналга хоро бу спорт бары көрүнэн түлүксүн дьон сөбүлээн көрөр тустууну буоллун, ат сүүрүүтэ буоллун, ону хайаан да көрүн диэн ыҥырабын барабыт. Эҕэрдэ тустуу бырааһынньыгынан бээһэттэн өрөгөй күнэ буолла. Үчүгэй баайы күн. Бүгүн үһүс күммүт, түмүктүүр күммүт оннуттан Хака тустууктарыттан ким тустуутун ордук чорботон этиэн этэ. Лев Павловтан ураты уонна то кимтэн төһө элбэх кимтэн күүс кимиэхэ күүскэ эрэммиккиний уонна то ким соһуттай диэххэ. Та дорооболорун отто мен Артем Слепцову кэтэспитим. Кини тустуу дии санаабытым, ол гынан баран биллэр биричиинэлэринэн уолбут ити үөтэлээбэтэ. Ону туох биричиинэлээҕий диэн этиэхпин баҕарабын. Секундаан туохха наадалааҕый? Секундаан бу тустуутун тустуугун көбүөргэ эрэ таһаарар буолбатах. Кини бу тустуук туста сылдьар бириэмэтигэр сүбэ-ама биэрээри туох эрэ туһалаах дьыаланы оҥороору тахсыахтаах. Биһи дьоммут буоллар үксүөр олорон хаалаллар. Наадалаах бириэмэҕэ буоллаҕына, били бырачыастаан кубик быраҕыллыбат. Онон буоллаҕына түмүгэр тустуу кыайтарыылаах тахсан хаалар дуо? Именно бу Артем тустуутугар мин көрдөххө уол олох адьаха күүстээх тустар аналлаах нуучалаатахха эмиэ заряженный таҕыкхан баран бу секунданы алхаһыттан олох наһаа хомолтолоохтук кыаттарда. Тоҕо диэтэххэ мин көрдө бастакы түгэнэ холобур секундан иннэ олорон хаалбата буоллар кубик быраҕыллыбыта эбитэ буоллар уол кыратык омунун төлөнө бастакытынан уоскуйуохтаах этэ. Иккиһинэн буоллаҕына холобур биир момеҥҥа ылыахтаах баалбытын биэрбэккэ хааллылар эттэ. Онон дьэ инники күрэхтэргэ бу секунданнар, тириэньэрдэр уоссанан дьэ көбүргүл бэйэлэрин көрүннэхтэрин табыллар. Мин уонна өссө бу Бояновскайы, Эддун киинэ Бояновскай тустуутун кэрэхсээтим. Алтон Бигэ Григорьев тустуутун кэрэхсээтим. Бу манна бу икки уол уоссанан Биһиги оҕолорбут, биһи тустууктарбыт Россия хайа да регионун оҕолоруттан хаалсыбаттарын, сөптөөхтүк эрчийдэххэ, сөптөөхтүк подводкалаатахха, тэҥҥэ тусталларынан кыайыахтара сөбүн көрдөрдүлэр. Онуттан эмиэ ити уопсай биллэр биричиинэлэринэн баҕалаах финалбытыгар кыайан таххыбатыбыт. Ону мин анаабар олох күүскэ анализтанан тоҕо бу маннык моменнар буоллулар диэтэххэ биһиги бу кыайтарыыбытын наоборот кыайыыга бүтүөхпүтүн сөп. Бүгүн бүгүн 61-гэ Эдуард Попов эмиэ үрдээх кэрэхсэбиллээх тустууну көрдөрдө. Ол курдук кини олох олох бүтэһигэр дылы санаатын түһэрбэккэ тустарын тустан боруонса финалга таххар чиэскэ тигистэ. Биэһин сэттэ киилэҕэ биэһин сэттэ киилэҕэ боруонса иһин киирсиигэ хотторбут Данил Мохначевскай күрэхтэһиэр ыллыыта буолла диэххэ сөптөөх. Бу ити Мохначевскайы умнан бистим. Мохначевскай бүөнэтте киилэҕэ Бүөнэттэ киилэҕэ тустуута элбэх киһини сэргэхситтэ. Кини холобур эмиэ толлубакка, толлон куттанан туран хаалбакка постоянно утары киирэн тустан, онон үрдээх кыраһыабай түмүктээх тустууну көрдөрдө. Ону холобур уруккуттан этиллэр Ки туста утарсааччытыттан кэтэһэн тохтоон туран хааллаҕына кини үүттэринэ балаһанньаҕа изначально киирэн хаалар. Ону бу Мохначевскайга көрөбүт. Холобур кини тохтообокко наар утары киирэн үрдээх бэккэ бэккэ тустуун. Оннук. Оннук да оннуттан киэһээҥҥи программаҕа үс олбу боронсону былдьаһаллар. Ол оннуттан ситиһиилэри баҕаран тураммыт Баһылай Көрөөччү хараҕынан санааҕын үллэстибиккэр барҕа махтал. Пожалуйста. Арчын уонна Дьулусхан Павловтар, Лев Павлов бырааттара, племянниктара буолаллар. Дьэ уонна уолаттар туох диэн этэрдээххитий? Убайым курдук тустук буолам. На ковре Б весовой категории до 70 килограммов. Оло эдэркээн оҕолор. Республика Саха-Якутия. Счет Үс миэстэни 1-0. былдьаһыы 61 киилэҕэ Кыыл муннуктан Эдуард Попов, Көх муннуктан Айдамир Шигалугов. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Руслан Желясов уонна Юлиан Григорьев киирсилэригэр 0-1 ахсаанынан Юлиан Григорьев баһыйан иһэр. Оо, Эдуард Попов кэннин диэки сүүрэн таххаста. Дьэ, ахсаан 0-1-гэ буолар. 0-1-гэ буолла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Айдамир Шигалугов хапсыыга инники таҕыста. Түүрбэ күндэ хаалла. Эдуард Попов, Айдамир Шигалугов киирсиилэрэ бастакы түһүмэхтэрэ 0-1 ахсаанынан түмүктэннэ. Альберт Макаров, Иннокентий Посельскай сыаналаах сүбэлэрин тириэрдэллэр Эдуардка. Юлиан Григорьев уонна Руслан Желясов киирсиилэрэ экраҥҥа көстөн турар. Ол иһин манна Эдуард Попов, Айдамир Шигалугов киирсиилэрин кытта тэҥинэн көрө турабыт. Оп, дара! Биир баалы дигинэн ылла. Биир баалы ылла. Сан биир икки буолла. Онтон бу киирсиибитигэр Аковерга Эдуард Попов, Айдамир Шигалугов киирсиилэрэ алҕанан барар. Ахсаан 0-1-гэ. Б-га Руслан Желясов уонна Юлиан Григорьев киирсиилэрэ кыраҕын көстөн турар. Ону көрөҕүт, эһи көрөөччүлэр. Оо, хада манна ахсааммыт 0-2-гэ буолла. 0-2-гэ буолла. Ахсаан 0-2. Эдуард Попов, Айдамир Шигалугов киирсиилэрэ. Ол кэмҥэ Руслан Желясов уонна Юлиан Григорьев киирсиилэригэр ахсаан 1-2. Юлиан кыайан иһэр. 30 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Икки көбүөрүнэн 61 кило боруонса медали былдьаһыы. Юлиан өссө Ол экраҥҥа көрөҕүт. Юлиан хапсыһыытын түмүктэнэрэ үрдэ үс секунда хаалла. Ол кэмҥэ Эдуард икки баалы урунна. Оо, дэ ситэри тириэрдибэтибит. Ситэри тириэрдибэтибит. Хамсаныытын ахсаан 0-3 буолла. Дьэ, экраҥҥа көрөбүт, онно күүстээх хапсыһыы. Оо, дьэ, кыһыылаах биир баалы биэрдибит. Үс секунда хаалан турар хапсыһыы түмүктэнэрэ. Руслан Желясов биир баалы орунан ахсааны бэйэтин туһугар оҥордо. Ол кэмҥэ Эдуард Попов биир баалы биэрдэ. Ахсаан 0-4 буолла. Оо, да Юлиан Григорьев! Олох кыайыылаах кыайтарыы буолла. Руслан Желясов 2-2 ахсаанынан кыайда. Но Юлиан Григорьев бэһис миэстэлэннэ. Оо, буларбыш каадырдыбыт! Оо, дьэ, балаанньа кирдибиттэ. Килаларына ахсаанна алалта, Парамахашка холботтордубут. Оо, дьэ, кытаанах балаанньа кирдибит. Ахсаанна алаҕыска буолла. Өссө кибал. Нал уон ахсаанынан кыайыыны этиһэн Айдамир Шигалуга боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста. 61 килоҕа Эдуард Попов бэһис миэстэлэннэ. Эдуард 11 кылаас үөрэнээччитэ бэһис миэстэ буолла. Диэн кыһыылаах кыайтарыылар буоллулар. Победил Айдамир Шигалугов. Айдамир Шигалугов онон уолаттар кутан үс уолбутун кыайда. Эдуард Никитиевич ситиини баҕарыаххайын. Да, 6-11 киилэҕэ кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыыга икки Дагестан бөҕөстөрө таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Эльдар Ахмадудинов уонна күөх муннуктан Абдурахман Расулов. Республика Дагестан. 6-11 киилэҕэ кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыы. Кыһыл муннуктан Эльдар Ахмадудинов, күөх муннуктан Абдурахман Расулов икки Дагестан бөҕөстөрө. Оок! Абдурахман олоҕун саҕайан киирдэ. Республика Саха, Якутия. Судья первой категории. Судья хайдах сыанабыл биэрэрин көрөххөйүн, тохтоһуох диэтэ. Поединок ведут в красном трико Эльдар Ахмадудинов. Спортсмену 19 лет, кандидат мастера спорта, представляет школу борьбы имени Шамиля Умаханова. Тренеры Абдурахман Мирзаев, Мурат Ахмадудинов. Өссө төгүл киирэр Его Абдурахман соперник Расулов в синем трико, Мендисаҕа представитель ретутан команды ылан баҕарар. Республики Ол гынан баран Дагестана Эльдар Абдурахман Ахмадудинов Расулов. уруоһун туһанан, уһунун туһанан Абдурахману биэрбэтэ 19 баалларын лет, мастер ахсааммыт спорта, тэбис-тэҥ 0-0. бронзовый Таанах призер киирсэ первенства России, представляет школу борьбы имени Умаханова, тренеры Махмуд Магомедов, Татьяна Чебадаева, судья Всероссийской О, категории, Ганадара Эльдар Красноярский край. Ахмадудинов атахтаата. Соревнование курирует Эльдар Ахмадудинов атаҕыттан тутаһытар Абдурахман Инструктор. Расуловы. Онна дьэ туран кэлэр. Туран кэлэр. Олимпийский арбитр Опа! Алексей Бал! Брянская область. Эльдар Ахмадудинов төт баалы horунан қапсыһыга төт нул ахсаанынан инники таҕыста. Бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэнэрэ мүнүүтэ 14 секунда хаалла. Ахсааммыт 4-0 буолла. Ахмадудинов олох сөптөөхтүк көмүскэнэ сылдьар. Кыайыылаах 4 баалын көмүскэнэр. Оо, көссө төгүл атахтаан көрөр. Утары атахтаата. Абдурахман Расулов утары атахха киирдэ. Да, Эльдар Ахмадуллина бэриллэн таххан икки баалы орунна. Ахсаан 8-0 буолла. Иккитэ икки баалы орунна хубуруччу. 8-0 буолла ахсаан. Өссө икки баал. Уонна көбүөртэн тахсыбытын иһин өссө икки баалы орунна. Маннык түгэҥҥэ 10-0 буолбут буолуон сөп. Хатылааһыны көрөллөр. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ үс секунда хаалан турар. Челлендж ковер Б. Два балла красному, предупреждение синему, два балла красному. Челлендж проигран. Один балл синему. И позиция партер. Аҕыс бииргэ диэн баһаарынан ылыннылар, челленджтарын хоттордулар. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 8-1. Эльдар Ахмадудинов олоҕор эллээхтик баһыйа тутан иһэр. Дьэ, баарылаах иккис түһүмэх 6-11 килоҕа кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыы. Эльдар Ахмадудинов кыһыл муннук, күөх муннуктан Абдурахман Расулов иккиэн Дагестан сүүмэрдэммит хамаандатын тустууктара. Ахсаан аҕыс бииргэ кыһыл муннуктан тустар бөҕөс Эльдар Ахмадудинов эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. Дакайтаран иһэр киһи быһыытынан Абдурахман Расулов күүскэ үлэлиир. Ол гынан ба Эльдар Ахмадудинов уһунун туһанан олох сөптөөхтүк көмүскэнэр. Үстэ тохторуйан атахха киирэн көрөөһүнүгэр биир даҕаны баалы биэрбэккэ сылдьар Эльдар. Эльдар атахха киирэр. КВТБ на имя Владилена Петрова. Мүнүүтэ 38 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыһыох аҕыс бииргэ. Абдурахман Расулов көбүөр таһыгарыгар Маннык түгэҥҥэ Расулов тугу гынар эбитэй? Эльдар өссө төгүл атахтыыр. Тэлэҕиттэн тута сытар Абдурахман Расуловы. Маннык гына үрдэ элбэх бириэмэни үүйэр Эльдар Ахмадудинов. Ону барытын өйдөөн атаххастанар. Абдурахман Расулов хамсаныы оҥороругар бириэмэтин сүтэрэр гына атаххастанан киирэр, уһунун туһанан. Бүтэһик 12 күндэ хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы суох. 8-1 ахсаанынан эрэллээхтик кыһыл муннуктан тустар Эльдар Ахмадуддинов баһыйа тутан иһэр. Оннуттан билигин 10 сөкүндэ иһигэр 7 баалы биэрбэтэ чуолкай. Онон 6-11 киилэҕэ кыһыл муннуктан тустубут Дагестан бөҕө Эльдар Ахмадудинов Россия түһүлгэтин 23 сыллаах Весовой категории эдэрдэргэ кыайыылааҕынан 61 таҕыста. килограмма. Дьэ, бу Победу курдук одержал түмүктэннэ. Ол Эйдар көмүс медали Ахмадудинов, Республика Дагестан. Аҕыс И он бииргэ ахсааннар становится кыайда. победителем Эльдар весовой Ахмадуллинов. категории 61 килограммов. Да, 79 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Мариус Редко Московская область уонна кинини утары Арсен Балаян, Калининград. Тоба Арсен Балаян биһи Станислав Сивиновойпыты кытта өр кэмнэргэ 70 киилэҕэ илин-кэлин түсүө сылдьыбыт бөҕөс буолар. Ону кэтээн көрүөххэйин, хапсыһыы хайдах буолар? Среди юниоров до 21 года. Мариус Редко, кыһыл муннук, күөх муннуктан Арсен Балаян. Тренеры Хаджаев, Хаджаев. Ковер поединок за третье место. Мариус ыалдьааччылара трибунаттан күүскэ хаһытыллар. Кини доҕотторо, атастара күүскэ ыалдьаллар. Мариус Редко оннуттан көбүөргэ туста сылдьан барытын истэ, билэ-көрө сылдьар буолуохтаах. Валерий Суанов, Мариус Ибрагим Редкоҕа Хубаев. Валерий Суанов, 30 секундалаах сэрэтии 18 бэрилиннэ. лет, 30 секунда кандидат туох в тоҥоотуо мастера даҕаны спорта, Арсен Балаян победитель первенства хапсыыга инники Республики тахсыаҕа. Северная Осетия Алания, тренеры Рубаев, Бациев. Его соперник в синем трико Ибрагим Хубаев, кандидат в мастера спорта, бронзовый призер Биир баал. первенства Арсен Республики Балаян Северная Осетия биир баала Алания хоруна. среди юниоров. Тренеры Тибилов, Хубаев. Ковер А. Марио Редко уонна Арсен Балаян киирсиилэрэ бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 25 секунда хаалла. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Калининград бөҕөһө Арсен Балаян баһыйа тутан иһэр. Мариус атахтаан көрөр, тохтоһох. 79 киилэҕэ боруонса мэдээли былдьаһыы. Счет 1-0 в пользу Арсена Балаяна. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 79 киилэҕэ кыайыыны итиэн Осетия бөҕөһө боруонса На медаль ковре победу одержал Ибрагим Хубаев, бронзовый призер весовой категории до 79 килограммов. Киирсибит салҕанан барар, баһарыла иккис түһүмэх, боруонса медали былдьаһыы. Икки баал орунна Арсен Балаян. Ахсаан 0-3 буолла. Ох, дара Арсен Балаян өссө икки баал орунна. Ахсаан 0-5 буолла. Мүнүүтэ 5 секунда хаалан турар. Опа, засеп, төрт балл. Ахсаан 0-9 буолла. Да. Икки хамсаныынан Арсен Балаян хапсыыга эрэллээхтик олох инники таҕыста. Онно дьэ өссө төгүл көбүөр таһыгар ыгар утаралаһааччытын хамсатар. Дьэ Арсен Балаян олох күүскэ үлэлиир. Оо, уонна өссө биир баалы оһорунан күөх муннуктан тустубут Калининград бөҕө Арсен Балаян 79 киилэҕэ боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста. Чистую техническую победу одержал Арсен Балаян, Калининградская область, и становится бронзовым призером соревнований. На центральном ковре весовой категории до 79 килограммов Поединок за первое место. 79 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыгар Шамил Кадилов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Ибрагим Кадиев икки Дагестан бөҕөстөрө тахсаннар кыһыл көмүс медали былдьаһыылара. Шамил Руководитель Кадилов ковра Ибрагим Кадиев. Кабардино-Балкарская республика, судья всероссийской категории. Арбитр Вячеслав Кривошапкин, Республика Саха-Якутия, судья всероссийской категории. Боковой судья Мурат Джамакулов. Карачаево-Черкесская республика, судья всероссийской категории. Поединок за первое место. Шамил Кадилов бастакы тылына хәрәти бәрелінде. Весовой категории до 79 килограммов поединок ведут в красном трико Шамиль Кадилов, кандидат мастера спорта, герой Российской Федерации. Шамил Кадилов, герой Российской Он представляет Федерации. школу имени Садулаева, тренеры Шамиль Магомедов, Нуркаджиев. И его соперник в синем трико, представитель команды Республики Дагестан Ибрагим Кадиев. Ибрагиму 19 лет, кандидат в мастера спорта, серебряный призер федерального округа, представляет школу имени Садулаева, тренер Эльдар Нажмудинов. Ковер Б, поединок за первое место весовая категория 79 килограмм. Атакка киирэр Ибрагим Кадиев биир баалын хорунна. Нал бииргэ ахсаанынан инники таҕыста. Уонна халкы атаҕыттан тутан икки баалы хорунна. Ахсаан нал үскэ буолла ахсаан. Алгы накааттаан өссө икки баалы хорунна. Ахсаан нал бес буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 12 күндэ хаалан турар. Шамил Кадилов, Российская Федерация геройа, уонна Ибрагим Кадиев. Дьэрэ, Шамил Кадилов кэннигэр таххан икки баалы орунна ахсаан икки биэскэ буолла. Икки биэскэ 35 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ ахсаан икки биэскэ. Күөх муннуктан тустар Дагестан бөҕө Ибрагим Кадиев хапсыыга инники Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Икки Дагестан бөҕөстөр тустууларыгар Итак, Шамил Кадилов, поединок за первое место весовая Ибрагим категория Кадиев ахсааннара 79 килограммов. икки На биэскэ. ковре представитель в синем Ибрагим Кадиев. Счет 5-2. Счет ведет Ибрагим Кадиев. Түгэнэ буолла. Оба! Лоҕчойдут тэбэн ылла. Ахсаан икки эһэттэҕэ буолла. Ахсаан икки эһэттэ. О, Када! Төрт балл! Шамил Кадилов Төрт баллга төрдө ахсаан алта аҕыска буолла. 13 секунда хаалла. Хапсыһыбыт сытырхайа түстэ. Счет становится 8-6, остается 13 секунд. Да, блин, Герой России Шамил Кадилов. Күүскэ түһэтэлиэхтээх. Аҕыс секунда хаалла. Да, икки Дагестан бөҕөстөрө олох кыраһыабай финалы көрдөрдүлэр. Алта аҕыс ахсаанынан күөх муннуктан тустубут Ибрагим Кадиев Россия 23 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста. Победу одержал Ибрагим Кадиев, Республика Дагестан. Ол кэмҥэ Чечня бөҕөһө Мусаев уонна Воронежтан Егор Бельских кыһыл муннуктан тустар Чечня бөҕөһө 4-1 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Егор Бельских Роман Дмитриев бириһигэр 92 киилэҕэ Иран бөҕөһүн кэнтэн иккис миэстэлээх. Онтон Егор Бельских киирсиитин кэтээн көрүөххэйин. Не танцуй ты, Борис, Егор! Чечня бөҕө Роман Дмитриев билигэр кыттыны ылбатаҕа. Онон бу уолу хайатар да көрүөххэйин. Эрэллээхтик 4-1 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Дээрэ Егор Бэскэ атахха киирбитин Мусаев олох үчүгэй утары көрүстэ уонна икки баалы хорунна. Ахсаан алта бииргэ буолла. Алта бииргэ хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 12 күндэ хаалан турар. Хапсыһыбыт салҕанан барар. Бүтэһик төрдөн 5 секунда барда, ахсаан алта бииргэ. Чечня бөҕө Маайа тутан иһэр. Егор Бельский хатахха киирэр. Оо, дьэ манна хайдах сыана биэрэллэрин көрүөххэйин. Иккини кыһылга, биири күөххэ. Ахсаан аҕыс иккиэ буолла. Маннык түгэҥҥэ Егор Беских быраҕыстаҕына эрэ киниэхэ кыайыы кэлиэҕэ. Бириэмэтэ олох күүскэ ыган иһэр. Весовой категории до 92 килограммов. Оу, дьэ бырахсан көрдө туох да буолбата. Өссө икки баалы биэрдэ ахсаан 12-ге буолла. Онон дьэ, 92 киилэҕэ бастакы боруонса медаль хаһаайынынан Чечня бөҕө тахсыбытынан эҕэрдэлээн биһиэхин. Егор Бельских бэһис миэстэни ылла. На ковре победу одержал Килап Мусаев, Килап Чеченская Мусаев, Республика, Чечня бронзовый призер. Иркутскай область уонна Бурятия бөҕөстөрө киирсиилэрэ аҕыс наал ахсаанынан кыһыл муннуктан Юршин Маайа тутан иһэр. Ол гынан баран Бурятия бөҕөһө Немаев икки баалы уһурунна. Сүүрбэ биир секунда хаалан турар. Бириэмэни тохтоппотулар, тоҕо эрэ. Өссө биир баал уһурунна. Ахсаан аҕыс үскэ буолла. 12 секунда хаалла. Онно биэс баллаах быраҕыыра барыыр. Ону барытын өтөйдүүр Иркутскай уола атахха киирэн бобута куоһан сытар. Өссө биир баалы биэрдилэр. Онон ахсаан аҕыс үс буолла. Уонна аҕыс үс ахсааннаан Весовой категории на 92 килограммов боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста Руслан Юршин. Руслан Юршин область. Иркутская И он область. становится бронзовым призером соревнований. Уонна махталын биллэрэн судьуйаларга тиийэн илиитин биэрэр. Ох, Таня Сарла көрдөрөр, Руслан Юршин! Руслан Юршин, Иркутская область. На центральном ковре поединок за первое место. Приглашаются Еремей Сергеев, Чувашская республика. Блин, ай баронсаны баддаспыкки. Бэһис. Бэһис. Руководитель ковра Анатолий Ковалев, Амурская область, судья всероссийской категории. 92 килоға Арбитр кыһыл көмүс Магомед медали баддьаһы. Агаев, Чеченская республика. Кыһыл муннуктан Еремей Сергеев Чувашия уонна кинини утары Дагестан бөҕөһө Мустафа Гаджи Малашдибиров. Мустафа Гаджи Малашдибиров. Дьэ, ыарахан ааттаах уол. На центральном ковре Еремей Сергеев Чувашия. поединок за первое место весовая категория до 92 килограммов. Ол Мустафа Гаджи кэмиэр таҕыста уонна икки орунна. Еремей Сергеев, Чувашская республика. Спортсмену 19 лет, мастер спорта России, победитель первенства Привольского федерального округа 2021 года, победитель первенства Чувашии и Привольского федерального округа 2022 и 2023 годов. Представляет спортивную школу Еремей Олимпийского Сергеев резерва онна номер Мустафа 5. Гаджи Малашжабиров. Чувашия уонна Дагестан бөҕөстөрө 92 киилэҕэ көҥ көмүс медали быдьаһыылара. Ахсаан Тренеры 04 Сергеев муннуктан тустар Дагестан Ефимов. бөҕөһө баһыйа Его тутан иһэр. соперник в синем трико, представитель команды Республики Дагестан. Бастакы түмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Еремей Сергеев уонна Мустафа Гаджи Малаждибиров киирсиилэригэр Чувашия уонна Дагестан бөҕөстөрө. 35 секунда хаалла. Бастакы түмэх түмүктэнэрэ ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Күөх муннуктан тустар Малаждибиров Мустафа Гаджи хапсыыга инники 12 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Бу кэннэ дьэ биһиги уолбут Владимир Баяновскай боруонза медали былдьаһатаххыаҕа. Еремей атахтаан көрөр. 30 секундалаах тохтобул, сынньалаҥ. Ол кэннэ дьэ кыһыл көмүс медали былдьаһыбыт баһаарылаах иккис түһүмэҕэ аҕылыныаҕа. Еремей Сергеев, Чувашская республика. Баһаарылаах иккис түһүмэх саҕаланна. Еремей Сергеев, Мустафа Гаджи Малаждебиров киирсиилэригэр 0-4 ахсаанынан күөх муҥтан тустар Дагестан бөҕөһө инники иһэр. Онно билигин Еремей Сергеев тренерэ эппит сүбэтин-аматын төһө ылынан хайдах хамсанар эбитий? Биллэн туран, кыһыл көмүс сыаната олох үрдүк, киирсии таһыма эмиэ олох күүстээх. Эппиэтинэс киһи барыта оттон Россия чемпиона буолаары күн аайы көбүөргэ киирэн буһар-хатар. Мүнүүтэ төрдөн үс секунда хаалан турар. Бириэмэлэрэ холбоммокко турар. Табло. Судьуйалар бириэмэни холбообокко тураллар. Дьэ холбонно. Ахсаан 0-4. Мустафа Гаджи Малашджибиров хапсыһыган никиэр Огдора Еремей атахтаан көрдө. Еремей Сергеев атахха киирбитин Дагестан бөҕө Поединок за первое место весовой категории до 92 килограммов ведут в красном трико Еремей Сергеев, Чувашская республика. Спортсмену 19 лет, мастер спорта России, победитель первенства Приволжского федерального округа 2022-2023 годов, тренируется в спортивной школе Олимпийского резерва номер 5, является студентом Чувашского государственного университета. Тренеры Сергеев Ефимов. Его соперник в синем трико, представитель команды Республики Дагестан Мустафа Гаджи Малачкибир. Мастер спорта России, спортсмену 19 лет, тренируется в спортивном клубе Кизляра. Тренер Магомед Расул Абдулаев. Ковер Б. Төрдөн 5 секунда хаалла ахсааммыт 1-4. Мустафа Гаджи Малаждибиров хапсыһыны баһыйан иһэр. Уота хүстэринэн кэсэллэр. Ол аны күөх муннуктан тустар Дагестан бөҕөһүгэр биир баалы биэрдилэр. Биир биэскэ буолла. Ахсаан команда билигин Еремей 4 баллаах бараҕыны көрдөхтөөх. Балаһынньаны тэнниргэ. Ыраахтаатахха ыстанан көрөр, ол гынан баан Мустафа Гаджи ити ыстаныыларга бэлэм турар, барытын хонтуруоллаан көрөн Уон сөкүндэ хаалла, бүтэһик уон сөкүндэ. Кыһыл көмүс медали былдьаһыы хапсыһыытыгар. Уонна биир бэс ахсаанынан кыайыны иһитиэн Россия түһүлгэтин 23 сыллаах Весовой категории до 92 килограммов Мустафа Гаджи Малашдебиров Дагестан. Победу одержал Мустафа Гаджи Малачдебиров, Республика Дагестан. Здесь становится победителем весовой категории до 92 килограммов. Да, 70 килоға боруонса медали былдьаһыы Ханты-Мансийскай автономнай округтан Шахвали Шахвалиев кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Саха сириттэн Владимир Баяновский. Да, көрүөххэйин, хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык барарын. Төрдөн 5 секунда ааста. Кыһыл муннуктан тустар бөҕөскө Шахвали Шахвалиевка эрэтии биэрдилэр. На ковре А 30 секундалаах сэрэтии. Тамир Ишинимаев, Бурятия, Забайкальская. Ола, дара Владимир Адахтыр. Спортсмену 18 Икки балл орунна. Кандидат мастера спорта. Икки балл! Дара Сан түөрт нал буолла. Нол төккө. Тренеры Болот Байсхаланов, Жабалан Цымпилов. Его соперник в синем Билигин трико өссө уон секунданан Баласан Подкаменев. Володя биир балл орнуоҕа Сан нал бэскэ буолуоҕа. Представляет Бурятию кандидат в мастера спорта, победитель первенства Республики Бурятия. Тренеры Мункуев, Ахсаан нал бэс. Ковер А. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 25 секунда баар. Весовой категории до 70 килограммов бронзовый призер всероссийских соревнований памяти Бесика Худукова тренируется в Чурапчинской Ара, Шахвали мельница киирдэ! Түөрт баал! Оо, дьэ уонна ыарахан балаһыанньаҕа туттубут. Дмитрия Петровича Ахсааммыт түөрт биэскэ буолла. Тренеры Посельский, Константинов. Ковер Б. Поединок за третье место. 19 секунда хаалан турар бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Табло 5 сэттэҕэ диэн көрдөрөр. Табло 5 сэттэҕэ диэн көрдөрөр. Таалга бараххайын. Эти миэллисэтэ харахтаах эбит. Олох хааман киирэн үөһэнэн быраҕан түһэрдэ. На ковре А Бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Ахсаан биэс сэттэҕэ. Ишинимаев, Бурятия, Забайкальский. Владимирга Артур Константинов, Иннокентий Посельскай ыналаах сүбэлэрин тириэрдэллэр. Ковер А. Владимир Баяновский, Республика Саха-Якутия. Счет 7-5. Дьэ, быһаарыылаах иккис түһүмэх. Аҕаланна Ахсаан биэс сэттэҕэ. Шахвали Шахвалиев, Владимир Баяновскай киирсиилэрэ. Хонноҕонто күүскэ үлэлээн эрэр Володя. Атахха киирэн өттөөт баал! Бэт да бэт! Ахсаан 5-11-ге буолла! Ахсаан 5-11-ге! Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 минута 33 секунда хаалан турар. Дьэ били Шахвали мельницатын көрдүөҕэ. Онно харахтаах ыдьыахха. Туран хаалымыахха, утары хамсанан иһиэххэ. Володя кытаат! Атахтаһыман диэн хэрэтэр. 2 минута 17 күндэ хаалла. Дьара боронса медаль. Былдьаһыыта 70 киилэҕэ. Да, Шахавали Шахавалиев күүскэ актаран эрэр. Шахавали Шахавалиев ыгыллар. Дьэ биһиэхэ бии туспутугар буолуон сөп. Киһибит ыһыллан ыгылыйан сыыһа-халты хамсанар биэҕэ. Мүнүүтэ биэһэн аҕыс сөкүндэ хаалла. Остается одна минута. Миэнисэтин көрдүүрэ боло билин Шахвали Шахвалиев. Оба! Тилэхтээтибит! Икки баал! Ахсаан 5-13-ка! 5-13-ка! 38 секунда хаалла. На ковре А. Володя тилэхтээн түөрдэ Володя. Тамир Эшенемаев, Бурятия, Забайкальский край. Өссө төгүл оба! Төрт баал! Уонна Раскай! Уонна биһиги бүтүөр көтүбүтүөр Владимир Баяновскай 70 килоҕа боруоста медаль хаһайына! 70 килограммов с явным техническим преимуществом победу одержал Владимир Баяновский, Республика Саха, Якутия, бронзовый призер соревнований. Итак, на центральном ковре завершающий соревнования поединок. Поединок за первое место весовая категория 70 килограммов. категории. Икки Магомедтар таҕыстылар. Кыһыл көмүс мэдээлэһиттэн килээбит дьаһа Магомед Байтукаев Чечня кыһыл муннук, күөх муннуктан Магомед Лабазанов Дагестан. Дьэ бу эмиэ кытаанах хабытайдаах киирсии буолуоҕа. Магомед Лабазанов утарылааччыта атаҕыттан тутта. Итак, поединок за первое место весовая категория 70 килограммов ведут в красном трико представитель команды Чеченской Республики Магомед Байтукаев. Спортсмен Магомед 18 Байтукаев лет, эриллэн тахсан икки баалы орунна. мастер спорта России, Ахсан победитель икки нал буолла. первенства Европы. Представляет спортивный клуб «Ахмат». Оо, колоҕу чөлтөк өскүдэн икки баалы орунна. Ахсан Его түөрт нал соперник в буолла. синем трико представитель команды Республики Дагестан Магомед Өссө икки баалы Лабазанов. орунна. Спортсмену 19 лет, Ахсан алтан ал. кандидат мастера Тэбиэн спорта, 5 секунда Ахсан представляет алтан ал оҥордо. школу борьбы Чечня бөҕө имени Магомед Шамиля Байтукаев. Умаханова. Тренеры Рашидов, Рашидов, Рашидов. Ковер Б. Поединок за первое место. Магомед Байтукаев сеткатыгар биир күүстээх бөҕөс Тамир Ришинимаев баарда Бурятия бөҕөһө ол Бурятия бөҕөһө боруонса медали кэттэ. Онно дьэ бу Магомед Байтукаев финалга хайдах курдук алтан оол ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэрин көрөбүт. Онтон Магомед Лабазанов бэһэ олохтон киирсиигэ биһиги Владимир Баяновскай бүтүн баһыйа туппута. Онно дьэ бу кыһыл көмүс медали былдьаһыга киирсэ сылдьар. Илиитин баайан умса түһэрдэ, атаҕар көстө аһылгы. Икки баалы оһорунна, ахсаан аҕыс ноолго буолла. Уонна өссө икки баалы оһорунан Магомед Байтукаев 70 килоҕа олох эрэллээхтик кыайда. Россия 2023 сыллаах түһүлгэтин. Весовой категории до 70 килограммов чистой технической победой победу одержал Магомед Байтукаев, Чеченская Республика. И становится победителем соревнований. Перед нами победитель весовой категории 61 килограмм Эльдар Ахмадудинов, Республика Дагестан. Поздравляем, Эльдар, с победой. Спасибо. Как подошли к соревнованиям? К соревнованиям, если честно, подошел очень тяжело. Можно сказать, практически не в форме я был. 40% в форме был. Болел, не, даже на сборах не был. А, как оцениваете выступление в финале, финале, финале? Ну, в общем, все прошло очень хорошо. Наоборот, я думаю, это лучше пошло для меня, что я отдыхал. Очень хорошо прошло все. Первый, первый день я все досрочно прошел, второй день тяжело было, хоть еще такой, можно сказать, с отрывом было. Ну, очень тяжело было мне. Каждой схватке очень тяжело было. И настраивался я очень серьезно, так как это мой последний год по молодежке. И как бы последний шанс не упустили, да? Да, да. Хочется, конечно, чтобы нам открыли этот мир, Европу. Так как уже один раз я пролетал из-за коронавируса, стал чемпионом России и так остался. А, как вам организация турнира, болельщики? Организация это просто, я не могу это описать, это очень хорошо все организовали, болельщики просто высший уровень. Болельщики у вас отличные. Хоть за меня, наверное, не болели они, но все равно я очень рад, что у вас такие болельщики есть, то, что вот так своих поддерживают. Я был очень рад такому. И хотелось бы, конечно, чтобы и у нас в Дагестане такое было. У нас бывает очень много, но так, что вот так поддерживали, не бывает у нас, если честно. А теперь э, какие дальнейшие планы? Дальнейшие планы. Сборы у нас будут, я думаю. Сборы. Если мир не попадем, если на мир не попадем, значит так предписано. Что поделать? Это не мы решаем, туда ехать или нет. Это... Посмотрим, как все получится. В общем, не расслабляемся, да? Да, да, не расслабляемся ни в коем случае. Может, даже по мужикам сейчас буду на России бороться. Я как бы попал, ну, скорее всего, я буду бороться. Каспийский у нас на родине будет. А... Хотелось бы такой поддержки, такой же поддержки. А раньше победили, да, первенство России младших юношей? По, по старшим юношам выиграла. Эльдар, мы вам желаем успехов, удачи и только побед на ковре. Спасибо, спасибо. Бе Владимир Баяновскай катаспиппит номно 15 мүнөтэ чугаһаата. Билин интервьюбуту ылыахпыт, тулуйабыт. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүҥҥү күммүт геройа 70 киилэҕэ боруонса медаль хаһаайына Владимир Баяновскай, оннуттан кини кыайыытынан үрдээҕин хаҕа норуотун эмиэ үөртэ көтүттэ. Дьэ уонна Володяттан аҕыйах тылы тустуу туһунан ыйыталаһыахпыт. Дьэ, Володя, күрэхтэһиигэ хайдах формаҕа кэлбиккиний? Формам тоҕо бары ол үчүгэйтин бэйэм сүдүрүтүм сүдү бастамыт гыммытым ыйаан түһэритим элбэх ыйааны түһэрбитим Ото манна Роман Дмитриевка 74 киилэ киирсибитин дии. Онно то холобура мин эрдэ Володя 70-ҥа хурдулубут диэбинэ хайда эрэ соһуйа көрбүтүм. Онтон дьэ билигин 70-ҥа киирсэҥҥин полуфиналга бэрт эрисиилээх киирсиигэ олох кыра тиийбэтэ ол туһунан бэһээҥҥи хапсыһыы туһунан. Бэһэ Фадзаев Марат тын киирбитим. Настройкаланаммын. Ол иннинэ хотторо сылдьыбытым. Ол иһин кыра давление баар этэ. Үчүгдүк настройкаланаммын, хомулламмын, болельщикта көмөлөһөннөр кыайбытым. Онтон Эльтемиров Россия чемпиона Ю-23 эмиэ ох күүскэ настройкаламмын киирбитим. Хайаан да кыайабын диэн. Кырдьык ыарахан сетканан таҕыстын уонна оттон Магомед Лабазановы кытта киирсин хайдах ааста? Магомед Лабазановка туран хаалбытым. Үллээбитим эбитэ буолугар. Оттон бэһээҥҥи күн кэнниттэн өр өйгөр ойуулаан көрөн баанньык диэн быһаарынна. Уонна то ити сыыһабыт-халтыбыт хатыламматын туһугар биһэмиэттэн үрдээҕин долгуйабыт. Оннуттан кыайыыҥ кимиэхэ аныгыный бу медали? Кыайыыбын ийэбэр бастатан туран болельщиктарга, табаарыстарбар, убайдарбар, эдьиийдэрбэр, уонна бырааспытыгар Ия Николаевнаҕа уонна старшай тренербитигэр. Ото биһи Владимир Баяновскайы улахан дьоҥҥо 70 киилэҕэ көрөбүт дуу, эбэтэр 74 киилэҕэ дуу? Скорее всего, 74 буолуо. Бу сүрбэ биирдэригэр дылы бүтэһик ылыммыта да? Бүтэһик ылыммыта. Оччоҕуна эһиилгэттэн Ю-23 барар. Да. Онтон хайаатар да кыайыыны кэтэһэбит. Быйыл баҕар баран Ю-23. Августка, Иркутскайга. Дьэ, оннуттан хайаатар даҕаны биһи кыайыыны кэтэһэбит. Олох үчүгэй тустууну көрдөрдүн. Оннуттан өссө төгүл бу төһө да бронза буоллартан золотой отливтаах буоллаҕа дии. Оннуттан инникитин кыһыл көмүс хайаатар да эйиэхэ кэлэ турдун. Оннуттан өссө төгүл эҕэрдэ. Махтал. Юниорскай сборнай киирсиилэрин хайдах тиһанаатын, онтон икки уолбут кэтэһиилээх медалларын аҕаллылар, онно бээханааларын. Конечно, сегодня вот Баяновский еще раз подтвердил, что якутская школа борьбы, она еще в лидерах. Юниоры наши с каждым годом прибавляют, это как бы видно на соревнованиях, поэтому очень рад за ребят. Конечно, ожидал, что еще будут финалисты, но это чемпионат России, поэтому тут каждая схватка, она очень важна, очень тяжелая. Но я думаю, и то, что сегодня у нас есть золотая, бронзовая медаль, поэтому сегодня мы должны радоваться. И пожелания младшим братьям, юниорам. Ну, я хочу, чтобы они с каждым годом прибавляли, не сачковали, тренировались, конечно. Только через тяжелый труд возможно все достигнуть. Поэтому мы всегда рядом. Буквально вот, можно сказать, они от шаги от нас. Поэтому нам все вместе нужно еще много работать и помогать младшим. Бу Россия сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Абдусалам Гайсап тренердары уонна спортсменнары кытта сүбэ мунньаҕа оттон күрэх түмүгүнэн санааларын этиниилэр уолаттары инники сбордарга хаһан буоларын ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Кто-то услышали, конечно, новые имена в молодежной команде, но опять же мы за ребятами следим из юношеского возраста, то есть тот же Абдул Кадыров, который выиграл Ханиев, то есть они были в юношеской команде и там показывали результат, поэтому этих ребят мы знаем. Некоторые ребята подтвердили свой класс, это Сучков, это Павлов Лев, то есть Абдул, этот, Кильчуков, Малач Дибиров, то есть они с прошлого года в нашей команде были, мы этих ребят знаем. Ну, приятно видеть, что, во-первых, организация на очень высоком уровне, и ребята не потеряли тут огонь в глазах, то есть они готовы к тому, чтобы бороться на международных стартах, не растеряли свою форму и стали только лучше и лучше, исправили свои ошибки по сравнению с прошлым годом. Поэтому будем ждать, когда наших ребят допустят к международным соревнованиям, чтобы там они уже заявили о себе и порадовали свою родину и малую родину, свои регионы с победой. И дальнейшие планы, какие сборы предстоят? У нас сборы будут, три сбора будут в Сочи, там хорошие федеральные базы, и один сбор будет в Подмосковье в горизонте. То есть, опять же, будем смотреть. Какие-то сборы у нас будут в Москве, это предвылетные сборы на соревнования, там экипировку, кто-то визы будет получать. Поэтому максимально стараемся в таких местах делать, чтобы было и комфортно вылететь, и комфортно тренироваться. Какую схватку первенства считаете самым ярким, динамичным, ну, запоминающимся? Ну, мне финальные схватки многие понравились. Понравились схватки 70 килограмм, 70 килограмм, 57 килограмм выделить. 97 килограмм интересная схватка была. То есть там был большой счет. Мне нравится, когда ребята борются, не стоят, идут активно в атаку, вперед, то есть пробуют приемы. Это, именно этого мы требуем от наших спортсменов. И в конец пожелания любителям вольной борьбы. Видел много болельщиков на трибунах. Хотелось, очень приятно было видеть любителей, ценителей вольной борьбы. Хотелось бы пожелать, чтобы они дальше приходили и поддерживали своих спортсменов. И вам удачи и успехов. Спасибо. Спасибо большое. Как прошли соревнования? Спасибо. Если меня спросить, то я доволен. Очень хорошо. Были очень хорошие ребята, очень хорошие красивые встречи. Слава богу, закончилось без ЧП, без драк каких-либо. Единственный один момент был у нас на последних встречах 92 килограмм за третий, где умышленно ударил по корпусу. Но это не красит наш вид спорта, и нам надо было на это отреагировать. И мы его сняли. А дальнейшим его вопросом будут заниматься уже в федерации есть определенные люди, которые комиссия по, по таким случаям, да, вот они дальше уже на дисквалификацию, в дальнейшем не допускать, не допускать, они решают уже. А как оцениваете работу судей судейской коллегии? Судьи тоже очень хорошо поработали. Судьи были одни из лучших. Со всей страны всех собрали. Э, были моменты, когда такая быстрая борьба идет, напряженные встречи, там бывают моменты, где что-то не увидел, где-то там не, не, не стоишь. И когда кидали челлендж, мы максимально все смотрели, выравнивали. А были моменты, где и не, не выкидывали челлендж, и упускали такие моменты. Ну, это везде бывает, это и на первенствах мира, и даже, я думаю, и на Олимпийских играх. Такие мелочевки, где то ли судья не увидел, то ли тренер не увидел, это несостыковки бывает, это и будут. Спортсменам надо к этому подготовиться как-то. А вы сами какой раз в Якутии перебываете? Первый раз приехал. А да, какие впечатления? Очень приятные. Если честно, я знал якутов несколько, которые со мной судят, которые боролись. Но и они добрые, хорошие люди, но не знал, что весь народ такой добрый, добродушный, доброжелательный народ. У меня очень хорошие впечатления от якутов, в целом от нар- о народе. Очень гостеприимный народ. А как организация турнира? Организация тоже очень на высоком уровне. Организаторы все, что мы просили, все сделали здесь. Э, я доволен, если честно. И многие, не только я доволен, все говорят, что организация на высшем уровне. А про якутских болельщиков что можете сказать? Вот да, тоже очень понравилось, как они болеют э, из-за своего, даже и не за своего. Видно, что любят борьбу. Мне понравилось, если честно, публика тоже якутская. И пожелания э, жителям республики. Желаю, чтобы всегда оставались такими, чтобы у всех все было хорошо, чтобы я вижу, что у вас развивается вольная борьба. Всегда, хотя держалась вольная борьба у вас на уровне была. И сейчас я вижу, что все для этого делается. Думаю, у вас всегда так будет. И желаю, чтобы в дальнейшем у вас был результат и были же такие же люди. И мы тоже вам желаем успехов, удачи в работе и крепкого здоровья, благополучия. Спасибо. спасибо. Вам спасибо. Дэ, күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, бу курдук үс күннээх күрэхпит түмүктэннэ. Россия сүрбэ биир саастар ыалдыы түһүлгэтигэр Лев Павлов 57 киилэҕэ бастаата, Владимир Баяновскай 70 киилэҕэ үһүс миэстэни ылла, онон оттон норуоппутун, ыалдьааччылары, спорду таттааччылары үрдээҕин үөртүлэр-көтөттүлэр, оннуттан өрөгөй күнэ үүннэ. Инники күрэхтэр биһиэхэ бу курдук куруутун кыайыыны аҕала турдуннар. Оннуттан бу кэмҥэ биһи каналбытын кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал. Каналга киирэн подпискаланыҥ, лайкта баттаан, аллара комментарийга ханааларгыты үллэстиҥ, биһи үлэбитин сыаналааҥ. Аныгыскы биэрлэргэ көрсө қаллы.